Heilbrigðisráðherra segir áhrif smita í samfélaginu orðin það umfangsmikil að nauðsynlegt hafi verið að rýmka reglur sóttkví. Rúmlega 20.000 manns eru í einangrun eða sóttkví. Klíningin í Ármúla þarf að fresta 200 aðgerðum og fyrirtækinu verður lokað næstu 3 vikurnar þar sem starfsfólkið hefur verið kallað til starfa á Landspítala. Bylting er hafin í Kasakstan, þetta segir leiðtogi stjórnar andstöðunar, sem segir stöðuna svipaða þar og í Hvíta-Rússlandi og Úkraínu. Þúsundir erlendra hermanna, aðallega rússneskra, eru nú komnir inn í landið. Annað árið í röð stefnir í að stór þorrablót verði blásin af og landsmenn blóti þorra mestu heima hjá sér. Framleiðendur á þorramat búa sig því undir mikla sölu beint til verslana. Bændur geta nú áætlað kolefnislosun sína fyrir hvert ár með því að nota sérstakar reiknivél sem var til að frumkvæði sveitastjórnar Eyjafjarðarsveitar. Markmiðið að draga úr mengun og stuðla að umhverfisvænni búskap. Gott kvöld. Viðtakt samráð ráðherranefndar fulltrúa vinnumarkaðarins og fjölmargar annara var til þess að ákvörðun var tekin undanþágu hefðbundunar sóttkvíar hjá 3-bólusettum og 2-bólusettum sem hafa fengið COVID. Kjarna starfsemi stendur tæft. Þessu varð að bregðast við, segir heilbrigðisráðherra. Þannig að nú segja tölunar okkur að örvunarskammtur drægi verulega úr smithættu. Þannig að góð bólusetningastaða og sóttvarnarök mæla með því að stíga þetta varlega skref. Er þetta stefnubreyting? Ég held að þetta sé kannski fyrst og fremst viðbrögð við þeirri stöðu sem upp komin í ljósi. Svona, við getum sagt þessar stöðu að eiga við nýjan óvinn sem Ómikron. Rúmlega 20.000 manns eru í einangrun eða sóttkví samkvæmt bráðabirgðatölum. 1242 greindust með smit í gær og þar af voru 198 á landamærunum. Þá fer ýmislegt undan að láta og svona margvísleg starfsemi, kjarnar starfsemi, bara staði tæft að geta haldið starfi gangandi og við því þurfti að bregðast. En nú voru útbreiðsla smita bara orðin það mikil að það er ýmislegt svona sem farið að högta og við ætlum ekki að láta þess að veiru leggja okkur. Við ætlum að gera það sem við þurfum að gera en þó alltaf með sóttvarnarök að baki. Bólusetningar passi fyrir ákveðin hóp er ekki á dagskrá, segir heilbrigðisráðherra. Honum hugnast ekki umræðum að setja óbólusetta í annan hóp en aðra þjóðfélagsþegna. Þakka megi góðri bólusetningastöðu að unnt sé að milda sóttkví nú. Samtök atvinnulífsins fagna útvíkkun á sóttkví. Þörf hafi verið á því. Ísland hafi verið með strangari sóttkví en víða annars staðar. Áskoranir séu sannarlega framundan áfram, þótt vonast ég til að bjartara sé framundan. Til að myndi við horfum þetta út frá atvinnulífinu, að bara á fyrsta ársfjórðungi þessa árs myndi kostnaðurinn hlaupa á bilinu 10-12 milljarða króna, en auðvitað með að við eftir fréttir gærdagsins verður kostnaðurinn eitthvað lítillega lægri, og við munum auðvitað meta það bara næstu dögum, en það breytir þó ekki því að þetta er gríðarlega mikill kostnaður sem er að falla til og umfangið er mikið og þetta er kostnaður sem auðvitað ekki bara atvinnulífið mun þurfa að bera heldur samfélagið allt. Og við getum svona kannski farið að svona líta hýru auga til þess hvort við erum séum búin að ná toppnum og hvort að við förum kannski að fara niður. Ég held að við megum búast við því að sjá færri kannski dagleg tilfelli núna helgina eins og venjulega og svo þurfum við að sjá hvað gerist eftir helgina. Það er það sem ég er auðvitað vonast til að það muni gerast og hérna en við eins og oft áður við verðum bara að bíða og sjá hvað gerist. Sóttvarnalæknir segir fregnir stöðugt berast af nýjum afbrigðum veirunar. Ótímabært sé að hafa áhyggjur af því. Við höldum kannski stundum að nú séu að sjá síðasta kaflan í þessu og þetta sé loka slagurinn en svo kemur bara eitthvað nýtt upp á og þó að ég hafi spáð því að vonandi séu við kannski að munum við sjá kannski einhver endaloka á þessu með þessu ómíkron afbrigði þegar að það er búið eftir einhver tíma, eftir einhverja vikur eða mánuði, þá þurfum við samt að vera undir það búin eitthvað annað og nýtt gerist sem við þurfum að bregðast við. Þannig bara er þetta.
Vegna mikils álags á COVID-deild Landspítalans og smitrakningar teimi almannavarna vill sóttvarnalæknir koma því á framfæri að þau sem hafa nú þegar klárað 7 daga einangrun finna ekki fyrir einkennum en hafa ekki náð sambandi við göngudeildina að þeir mega nú útskrifa sig sjálf. Klíningin í Ármúla verður lokuð næstu 3 vikurnar og 17 læknar og hjúknarfræðingar fara til að starfa á Landspítalanum. Fyrir viki þarf klíningin að fresta 200 aðgerðum. Þetta annað sinn sem klíningin hleypur undir bakka með Landspítalanum. Í fyrra var helmingi skurðstofa lokað en núna verður öll starfsemi lögð af á meðan 5 svæfinga og gjörgæslulæknar og 12 hjúknarfræðingar hverfa til starfa á Landspítalanum. Svona frá jólum þá svona hefur Við erum búin að sjá svona að það væri að fara að stefna í þetta og á miðvikudaginn þá kom formlegt erindi frá heilbrigðisráðuneytinu að eiginlega við hendum öllu frá okkur og færum hann inn. Hvernig leggst það í þig og þitt fólk að vera að fara á Landspítalann? Herra, það leggst bara vel í okkur. Við vorum eiginlega byggum svolítið við þessu, við vissum að væri samtal í gangi. Þannig að þegar kalli kom að þá voru bara allir tilbúnir, allir sem einn, að taka þátt í þessu og fara að hjálpa. Öllum 4 skurðdeildum klínikurnar verður lokað og því engin starfsemi í húsinu. Fresta verður 200 aðgerðum meðal annars liðskipta aðgerðum. Þeir verða vissulega fyrir miklum óþægenda með þessu og við erum bara að þakka þeim fyrir að sína okkur skilning þannig að við getum gert þetta verkefni. Hvað heldur þú að þetta vari lengi? Nú talið við 3 vikur, getur þetta ekki orðið enn lengri tími? Sko, ég ætla alltaf að telja sjálfum með trúum að þetta verði búið eftir 3 vikur. En hérna, við verum bara að sjá hvernig hérna, faraldurinn þróast. Spárnar líta ekki vel út. Starfsfólk klíníkurinnar hefur haft samband við þá sjúklinga sem bíði eftir aðgerð. Hvernig tóka þið? Ég held bara að flestir að það tekið svo mjög vel og erum við óskaplega þakklátt fyrir það að fólk sýna þessu skilning. Þetta mun starra verkefni núna heldur en í fyrra? Já, í fyrra þá gátum við haldið 2 skurðstofum í gangi. En núna lokuð við öllu, sko. Það eru 4 skurðstofur sem loka og það fara bara yfir allir niður á Landspítala. Forstöðumaður farsóttarhúsa segir að margir sem vinna tímabundið á Íslandi búi við óviðunandi aðstæður og séu meðal þeirra sem þurfa forgang í sóttvarnahús. Fjöldi verkamanna sem kom með leiguflugvél í síðustu viku greindist með COVID. Atvinnurekendur þurfi að upplýsa starfsfólk sitt að það hafi aðgengi að bóluefni hér á landi. 400 dveljast í sóttvarnahúsum og hafa aldrei verið fleiri. Nýtt sóttvarnarhús var opnað í dag á Hótel Barón, þar sem 90 herbergi bættust við þau 450 sem fyrir eru. Í vikunum mun svo Hótel Stormur bætast við. Þá verða alls 6 sóttvarnahús í Reykjavík og 1 á Akureyri. Á milli 80 til 150 hafa verið á biðlist eftir herbergi að undanförnu og þrátt fyrir fjölgun herbergja bætist fljótt á listan aftur vegna þess fjölda smita sem greinist á degi hverjum. Erlendir ferðamenn sem greinst hafa smitaðir á leið úr landi og heimilislausir Íslendingar eru meðal þeirra sem ekki hafa í önnur hús að vernda og þurfa að komast fljótt í sóttvarnarhús. En það eru fleiri sem þurfa að komast beint inn. Faraldverkamenn sem eru að koma til landsins, vinna hér kannski í nokkra mánuði og fara svo eitthvað annað. Sáhópur býr oft við óviðunandi aðstæður, þar sem eru kannski margir með eitt klósett og jafnvel eitt eldhús. Gylfi segir talsvert hafa verið þetta og þetta sé hópur sem sé mikilvægt að sinna. Það alltaf einhverjir á hverjum degi og stundum þetta nokkru tugir sem eru undir í því tilfelli. Það kom til dæmis í síðustu viku leiguvél með held ég 100 manns og þara var töluveru fjöldi sýktur. Oft þetta þannig að þetta fólk ekki bólusett og það einfaldlega vegna þess að þetta fólk sem kannski að ferðast mikið milli landa vegna vinnu. Og á kannski ekki eins auðvelt með að komast í bólusetningu og við hinn, ekki það að þau viljið það ekki, heldur bara það að aðstæður þeirra eru kannski þannig. Gylfi segir ýmsar ástæður vera fyrir því að þessi fjöldi sé óbólusettur. Hann bendir á að ekki sé allstæðar jafn gott aðgengi á bólusetningum og hér á landi. Annað það að margir af þessum verkamönnum er að þvælast á milli landa, stoppa kannski í nokkra mánu á hverjum stað og eru kannski ekki inn í samfélaginu sem slíku eða vita hvert er að fara. Eitthvað sem að sko, atvinnurekendur ættu nú kannski líka að benda sínu fólki á að hér sé hægt að fara í bólusetningu ef menn vilja. Það vita kannski ekki allir af því. Það vita ekki allir af því, nei. Leiðtogi stjórnarandstöðunar í Kasakstan segir mótmælin þar ekki hafa verið tilraun til valdaráns heldur sé að ræða byltingu.
Rússar hafa sent fjölmennt herlið til landsins í kjölfar mótmæla þar. Utanríkisráðherra Bandaríkjanna óttast að þeir verði þaulsetnir þar. Herlið frá Rússlandi og fleiri nágrannalöndum hefur strengt til Kasakstan að beiðni yfirvalda þar. Allt til að halda uppi röð og reglu í landinu. Ummerki hinna blóðugu mótmæla sem hófust síðustu helgi eru enn skýr. Og forseti Kasakstan hefur veitt heimild til að skjóta þá sem reyna að mótmæla án viðvörunar. Alþjóðasamfélagið hefur hvatt til þess að brugðist verði við af stillingu, en utanríkisráðherra Bandaríkjanna efast að þörf sé á öllu þessu herliði. It would seem to me that the Kazakh authorities and government certainly have the capacity to deal appropriately with protests, to do so in a way that respects the rights of protesters while maintaining law and order. I think one lesson of recent history is that once Russians are in your house, it's sometimes very difficult to get them to leave. Forseti Kasakstan, sem átti langt samtal við Vladimir Putin Rússlandsforseta stöðuna í gær, sakaði mótmælendur að reyna að ræna völdum. Fulltrúi stjórnarandstæðinga segir það rangt. Это под это определение ситуация не попадает, потому что на улицах страны тысячи, десятки тысяч людей. Это революция, это никакой не переворот. Hann líkir stöðu landsins við stöðuna í bæði Hvíta-Rússlandi og Úkraínu. Теперь все эти крупные страны, они будут вынуждены в это вовлекаться, потому что сейчас будет дестабилизация. И это будет не Афганистан, там будет дестабилизация очень серьёзная. Minnst 22 eru látnir vegna umferðarteppu í mikilli snjókomi í fjöllunum í norðurhluta Pakistan í dag. Teppunum má rekja til þess að 100,000 hafa lagt leið sína í bæinn Múri undanfarna daga vegna mikillar snjókomu sem fólk hefur viljað sjá með eigin augum. Vegakerfið gat ekki borið þennan mikla fjölda bíla og því sátu yfir 1,000 bílar fastir í hörkufrosti. Þeir sem létust hafa annaðhvort ofkælst eða orðið fyrir eitrun af útblæstri bílana. Yfirvöld í bænum höfðu varað við að of margir bílar væru á leið þangað en með takmörkuðum árangri. Stjórnvöld í Pakistan hafa boðað rannsókn á atvikinu. Steypustöðvar hækkuðu verð á steypum áramótinum rúmlega 20%. Skýringin hækkun á hráfnisverði hjá erlendum birgjum. Þá vega kolefnisskattar sem lagðir á fyrirtæki sem framleiða sement þungt í hækkuninni. Skortur á sementi og hnökrar á flestum hráefnismörkuðum á síðasta ári hafa leitt af sér hækkun á annarri hrávöru til byggingareiðnaðar. Við erum að boða 20 til 22% hækkun á allri steypu hjá okkur. Af hverju? Hráefnisverð hafa hækkað, aðalega þá sementi. Sementi eru auðvitað hækkað 30-40% á síðasta ári. Olíuverð hefur hækkað svona svipað og mörg fleiri hráefni sem við erum að nota í steypuna. Ráttu þið ekki, haldið þessu bara innan fyrirtækið sísi, ekki það góð afkoma hjá okkur? Afkoman allt í lagi, en hérna við höfum haldið í okkur 2021, en við gátum ekki haldið áfram að þeirri braut. Hefur þessi hækkun mikil áhrif á byggingakostnaðin? Ég myndum ekki segja að þessar hækkanir hefði afgerandi áhrif inn í byggingakostnað. Sement hlutdeild í heildar byggingakostnaði tiltölulega lítil. Talin í nokkrum prósentum hið mesta. Sementsverksmiðja ríkisins tók til starfa seint á 7. áratug síðustu aldar og starfaði á Akranesi til 2012. Kannski kominn grundvöllur til að hefja framleiðslu á sementi hér á landi á nýjan legg. Ég fór að hugsa þetta þegar það var hérna skortur í október, nóvember, desember á sementi. Þá fór ég svona veltaði fyrir mér og skoða mig í Evrópu. Það ljóst að í flestum löndum í Evrópu sementsframleiðsla. Og þannig að ég skil það svo sem ég held að sementsframleiðsla sé hluti af inn við honum. Þannig að ég myndi allavega að það væri gaman ef ykkur aðali myndi skoða hvort þetta væri kostur. Annað árið í röð stefnir í að mest öll neysla og þorramat fari fram í heimahúsum því viðbúið að þorrablót verði almennt blásin af. Framleiðendur og þorramat búa sig því undir mikla sölu beint til verslana. Koronaveiran sá til þess að flest öllum hefðbundnum þorrablótum var aflýst í fyrra og á rafrænum blótum sem haldum voru í staðinn kom þorramatur lítið við sögu. Núverandi samkomu takmarkarinn leyfa ekki stórar samkomur og þegar hefur þorrablótum og hlaðborðum á veitingastöðum verið aflýst. Það þýðir það náttúrulega þessi þorrablót munu færast meira inn á heimilin. Við erum að missa kannski þessi stóru blót sem eru í sveitunlandsmanna og íþróttafélögum og slíkt.
Þannig að það verður kannski svona breyting í landslaginu. En þrátt fyrir að missa þessa stóru viðburði megi búast við að heildarmagni frá framleiðendum verði svipað því fólk vill sinn þorramat eftir sem áður. Sala beint frá verslunum vegi þar upp á móti. Já, það seldist vel í fyrra og gekk bara mjög vel. Þannig að við búumst við því að það muni ganga vel í ár en eins og ég segi það verður breyting á sölumynstrinu. Og starfsfólk verslana býr sig undir mikla sölu og það að þorrablótin færist nú meira og minna í heimahús. Já, við ætlum að vera með meira með svona heila bakka, tilbúna bakka fyrir fólk, tvær gerðir, tvær stærðir. Og þannig að þetta verður auðveldara fyrir fólk að halda litla veislur heima. Og eins og fyrir er súrmatur í fötum og minnipakningum sem fólk getur kipt með sér heim. Það var mikið sali fyrir að eigiði vona að þetta verði svipa núna. Já, við okkar plön eru öll þannig að við höndum inn jafn mikið bara það sem byrgja að geta skaffa okkur. Óvissust í almannavarna vegna jarðskjálta hrinu við Fagradalsfjall sem hófst skömmu fyrir jól hefur verið aflýst. Alls mældust 12 skjálftar yfir 4 að stærð og 90 skjálftar yfir 3. Það er rúmlega 2 vikur sem hrinan stóð. Kvikuhreyfingar neðanjarðar komu hrinin af stað og töluverðar landbreytingar mældust. Í tilkynningu frá almannavörnum segir að áfram verði fylgst með stöðinni bæði jarðskjálftavirkni og landbreytingum. Snjókoma hefur sett samgöngur úr skorðum víða á austurströnd Bandaríkjanna, til dæmis í New York. Snjórinn hefur þó veitt yngstu kynslóðinni mikla gleði. Þeir sem eru vanari meiri snjó láta sér fáttum finnast. 1, 2, 3! And it's the first time that Lulu is seeing snow really. She's only less than 2 years old. So she was really excited and confused at first. 1, 2, 3! Börnin í New York þurftu líka að reyna snjóin, enda svo fyrsti þennan veturinn. Where I'm from Florida, it's my first time seeing snow. It's really beautiful. We don't see that in Florida, like, never. So yeah, it's a great experience. So it's kind of cute that, you know, New York and Seattle and all these other places are having problems when it's just a small snow accumulation. Það hafa nefnilega margir lent í vandræðum út af snjókomunni. Umferðarhnútar mynduðust í New York á háannatíma í gær og flugsamgöngur röskuðust. Í Kentucky olli snjókoman slíkum vandræðum að 100 umferðaróhappa áttu sér stað og höfðu starfsmenn á snjóruðningstækjum vart undan að ryðja vegina. Í borgum eins og Pittsburgh og Washington var allt teppalagt í snjó og í New Jersey og Virginíu var lýst við neyðarástandi. Skólum var einnig víða lokað í gær. Sumstaðar er spáð kólnandi veðri eftir helgi og óttast margir hvaða skilyrði geta þá skapast eða snjórinn frýs á stéttum og götum. Kolefnisreiknivél fyrir landbúnað sem var til að frumkvæði sveitastjórnar Eyjafjarðarsveita er nú smám saman að festast rætur víða land. Með því að mata reiknivélina á ýmiss konar tölulegum upplýsingum úr búskapnum geta bændur nú áætlað kolefnislosun sína fyrir hvert ár. Þegar umhverfisnefnd Eyjafjarðarsveitar fékk beiðni að skoða hve mikil losun gróðurhúsalofttegunda væri í sveitarfélaginu, settust nefndarmenn yfir gögn og stuðla sem þegar voru til losun frá mismunandi þáttum landbúnaðar og reiknuðu þannig út áætlaða losun í Eyjafjarðarsveit. Og þegar við erum búin að safna þessum gögnum öllum saman, þá fannst okkur tilvalið að setja þetta bara upp í reiknivél því að við vorum búin að gera þessa vinnu og hún virtist ekki vera til á landsvísu, þannig að við ákvaðum bara að setja þetta upp á heimasíðu Eyjafjarðarsveitar. Og nú hefur samband íslenska sveitarfélaga tekið Eyfirsku kolefnisreiknivélina inn í sérstakt verkefni stafrænt átak og boðið fleiri sveitarfélögum að innleiða hana hjá sér. Og þarna geta bændur bara farið inn og þeir geta bara sett inn hvaða bústofnir eru með, hvað eru að nota mikið af olíu, áburði, hversu mikið framræsland eru með, hversu mikið af skógi. Bændurnir í Fellshlíð í Eyjafjarðarsveit hafa meðal annars nýtt sér reiknivélina. Þau eru þáttakendur í verkefninu loftslagsvænn landbúnaður sem hluti af aðgerðaráætlun stjórnvalda í loftslagsmálum. Og þá mjög gott að hafa þessa reiknivél til þess að reyna að meta árangurinn af þeim aðgerðum sem við förum í til þess að minnka kolefnisspórið. Þarna sé því auðvelt að átta sig á hve mikil heildar losun frá búskapnum ár hvert, hvaða þættir vega þar þyngst og hvernig best sé að gera breytingar. Hún mjög þægileg og einföld í notkun, þannig að þetta er bara gott hjálpatæki við búreksturinn.
Og það að veðri, strekking sem allkvöst austlæg átt á landinu með dálítilli rigningu eða slyddu suðaustan til en úrkomu lítið í öðrum landshlutum. Það dregur svo úr vindi í nótt. Austan golaði kaldi í fyrramálið og það verður víða bjart vestan til en skýjað og dálítil úrkoma fyrir austan, vaxandi suðaustanótt og svo þykknar upp seinnipartinn með suðaustan stormi og rigningu annað kvöld. En Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum fréttum af íþróttum en það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær í kvöld. Handboltamarkvörðurinn Björgvin Páll Gústafsson extra lengi frá konu sinni og fjórum börnum í janúar vegna sóttvarnaráðstafana landsliðsins. Ég nú meira áhyggjur af svona COVID-málum þar, þar sem ég með fjögur börn á leikskóla og skólaaldri. Stefnir í milliríkjadeilu milli Serba og Ástrala vegna málserbneska tenniskappans Novak Djokovic. Aldís Kara Bergsdóttir keppir í vikunni fyrst Íslending á Evrópumóti fullorðina á listskautum. Og spennan var mikil í leik KA Þórs og fram í ólisteild kvenna í handbolta. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Áður við kveðum ykkur rétt að renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Heilbrigðisráðherra segir áhrif smita í samfélaginu orðin það umfangsmikil að nauðsynlegt hafi verið að rýmka reglur sóttkví. Rúmlega 20.000 manns eru í einangrun eða sóttkví. Klíningin í Ármúla þarf að fresta 200 aðgerðum og fyrirtækinu verður lokað næstu þrjár vikurnar þar sem starfsfólkið hefur verið kallað til starfa á Landspítala. Bylting hafin í Kasakstan, segir leiðtogi stjórnarandstöðunar sem segir stöðuna svipað þar og í Hvítarússlandi og Úkraínu. Þúsundir erlendra hermanna, aðalega rússneskra, eru nú komnir inn í landið. Annað árið í röð stefnir í að stór þorrablót verði blásin af og landsmenn blóti þorra að mestu heima hjá sér. Framleiðendur á þorramat búa sig því undir mikla sölu beint til verslana. Bændur geta nú áætlað kolefnislosun sína fyrir hvert ár með því að nota sérstaka reiknivél sem var til að frumkvæði sveitastjórnar Eyjafjarðarsveita. Markmiðið að draga úr mengun og stuðla að umhverfisvænni búskap. Þessum fréttatíma þá lokið og það komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir verða svo lesnar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á vefnum okkar rúv.is. Hafið það gott og verið sæl. Á rúv í kvöld. Miðvikudagur í Jansen-dagur. Við endursýnum áramótaskaupi 2021, ómissandi endapunkt sjónvarsársins. Það verða engin skemmtiatriði og sleikjuvarnir eru búnir. Er það búið? Ósnertanlegir fransk velunarmynd yfirstéttamann í París sem lamast í slysi og ræður ungan atvinnulausan mann til að annast sig. Stríðsfréttaritarinn ævisöguleg kvikmynd blaðakonuna Mary Colvin sem vann lengst af á stríðshrjáðum svæðum og